Llamaron de Colombia, los voy a buscar en un rato. Me dijo un tuki mío que llegaron los aparatos, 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 que llegaron. Mami, me llegaron los aparatos, la parada argentina un desacato. Si me ponen una pista de tembola de barato, 2 en 1, masacramos a los palomos y los chivatos. No te respetan los tigres porque son terribles gatos. No hay trato, esto para que respeten los colores. Llegamos los latinos a reventar los Nueva York. Estamos en alta, cambiando de la mente a los menores. No mal que todos los policos mayores. Tú me llegas todo a mí, eso ya lo sé.